Evet arkadaşlar, selam. Bugünkü videomuzda sizlere bu Ikea'dan aldığımız Antifika marka ürünü göstereceğiz. İşlem aslında oldukça basit bir işlem. Zaten arkasında da açıklaması var. Bu diğerlerine göre daha sağlam, sert malzemeden yapılmış bir ürün. Ürün de şu arkadaşlar. İşlemi de göstereceğiz zaten. Bir poşetten 2 tane çıkıyor arkadaşlar. Yapışkanı da şurada, zaten biz yerini yaptık. Yapılmış olanı göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle. İsterseniz bunu vidalı yapabilirsiniz. İsterseniz yapışkanlı yapabilirsiniz. Yapışkanı da zaten kuvvetli. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Birini sağa birini sola çekip çıkartıyorsunuz. Zaten yapı şöyle işliyor arkadaşlar. Bakın şurada şey var. Bunu açtığınız zaman kilidi açıyor. Yani siz bunu herhangi bir şekilde ileri geri yapmıyorsunuz. Bunu açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. O boşluğu getiriyorsunuz ve kapatıyorsunuz. İşlem oldukça basit arkadaşlar. Montajına gelecek olursak da evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi montajı yaptık. Şimdi işlem oldukça basit. Geri ileri ittiriyorsunuz, çıkıyor. Aynı şekilde şu şekilde geri ileri yapıyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Bu kadar. İşlem bu kadar arkadaşlar. Umarım işinize yarar. İyi seyirler.